Ayo, Lali. Tolong, tolong, eh. Yang meraso baju biru. Jangan cak-cak main HP tu, tolong, dekat, dekat. Tolong, tolong, tolong. Kagek dio ngamuk-ngamuk, kamu dak terimo. Cepet, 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 cepet. Cepet, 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 cepet. Yang di dalam, yang di dalam. Wayu, Wayu. Ay, kotor anak kau, gila. Cepetlah, cepetlah, kagek dicambuk-cambuk. Yang raso seluruh anak wayang Seruni, tolong, tolong pengertiannya. Kerucuk basah ember tu. Pandi Kembang, asli Pandi Kembang. Salah ni, habis lah. Tolong, tolong semua anggota anak wayang Seruni, tolong. Yang di dalam, yang di dalam, tolong. Tolong, tolong yang masuk di dalam. Tidak usah mandi dari rumah tadi. Jangan duduk, pasti tabok tu. Duduk. Mari. Belakang lagi, duduk. Selamat, duduk. Duduk belakang lagi. Tidak apa-apa dah. Minyak, minyak, minyak. Siapa yang minyak? Api, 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 api. Api, api lah. Api. Baris, baris, ke siko. Sesuai nomor urut, nomor urut. Ya, bagi BLT ni. Tato, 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 baris, baris. Mandi kagek. Lagi lah basah.